Nimbano oras yung manen papagayam, itarogon daw ay kaya tintay mandingged. Tituloy iti may sa manen napakasaritan, nga ingkam napili ay tampok dito ilaeng channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Saan ang mabalin na di kamangan? Ala, umay ka ni Jay kusina. Nanay! Anya tinapasama ka ni Juliarte. Nanabunan tinapalabas. Hindi pala si magsampal. Crisanta, Anya tinapasama ko na. Apa yang saan na tayo ang malagi pasangtatahan na. Apa yang saan na ang malagi ti anak mo. Crisanta, anak. Sana mabalin nga agurunay tayo latananag. Masay po na mapana kung iji asyenta. Painat kitahan ti asawag. Amangan matlupad mo agaw kasanta na pasamak ng anak. Mala, bayang, inton bigat matlaan, mapanak ijay Buena Vista. Siyak tumapan mangkita ki Medyo Velarte. Ala, umay kan taing kamangan, anak. Kap na maturog kan. Saan ka kumahan nga agpuyat pay? Gapo iti kanayon mo apan ang pampanunot iti asawa. Sagday sa laing kirugwa. Saan kayo nga gigitan? Rumor tayo. Palagipan kayo lang. Awan ti agtig na itidakas. Gapo tamasalit kayo lang. May salang ang bala. Ti katukadyo. Magdalena, siya kunti mapan iji asyenda Liberio. Naibag kanya kabisado ti pagturturungak ijay. Saanan ina? Nasaysaya at no siya. Gapo taawan ti makaamam mo kanyak ijay. Tanuda kayo ti mapan. Amangan lumakita na kayo dagiti pasurot ni Senyor Pedro. Amangan nudang randa kayo. Siya kun ti mapan ina. Sige, agpatuloy akon. Agandad ka kuma, Magdalena. Wan ina. Sino ti sapsapulan ni Ang sapsapulat ni Jovelarte adin. Nabayag namin asaan asimang sangkwat. Iso ang matanagan ako. kakin ano yung kadili Jovelarte. Siyakti inana. Ayan makadikap sa Awanan dito ni Jovelarte. Doon na bola tinapalabas manang. anya. Anong dito yung ni Jovelarte? Sa dito tinakunan na. Ako nasaysaya ato di Senyora Lorna ti kasaritam. Umay ka, kuyogan ka amapan iti mansyon nga ayan na. Sige, kapsat. Uminom ka iti pagpalamiis. Kan mangan ka iti tinapay. Agyamanak, senyora. Anya ka di ti masapul mo kanyak. Siyakti ina ni Jovelarte, senyora. Ha? Sika ti inana. Wan, senyora. Oh, kastagayam. Maragsa ka na kamakaamambukan ka. Kinapudno na, idi pailaeng nga ibagbagak kan ni Jovelarde, nga ipasyar na ti pamilya na di asyenda. Senyora. Ngam nakunanamet, asaan amabalin, gaputa adayo ti ayan nyo. Kat marigatan kayo amag na. Pudno da ita, senyora. Pinilit ko ti umay ditoy. Nga uray pa'y adayo, senyor. Gaputa madanagan ako ni iti anak ko.
Gaputa saan matan asumang sakman. Kuha. Daytay... Senyora, ayan ka diti anak ko. Apay asaan akayat nga ibagaday jay babae ngay muna anak kasarita. Kuha. Adda ijay pagminasan ni Jo Velarde. Pagminasan. Wen, kapsat. Ngam apay nga aging gaita. Kat saan pa'y laang nga agawawin. Kinapudno na, senyora. Madandanagan kami kan kwa na. Sana bale. Kitaak noan niya ti maitulong ko, kapsat. Anya ti kasasaan na ijay pagminasan ako ng senyora. Kuha. Dayta tijak masumbatan. Ngam, kas itinakunak. Kitaak noan niya ti maitulong ko. Apay, senyora. Sanyo ka di may pasigurado kanya kamatulungan da. Amo niyo kumano niya ti kasasaan ti anak ko. Wan, kabsat. Maawatan ka. Di ka agdanag. Tumulong ha. Paidayan ti babayan ako na ni Rita ngay na ni Jo Velarde. Suro tagi tinalimad. Lambaglakit din ta sinumbatan ni Rita ti dinamag ko itay kan kwa na. No asino di babaya kinasarita na. Paidayan. Naging inayad amag na ti babaya. Kaslakit din napaay ti langana. Suro taklata. Masapal magbaligyak amang takwat iti pagnanaedan da. Idi na ito'y akarayan. Idandani ng ilang basanda kinidyo Velarde. Idi malaga kapayla. Malagip ko pailangan day di apagda. Doro! Ipungak munday ta malataga iti kadalman napasok to'y karayan! Wag, Balto! Pasensya ka at maladaga! At tungtungtol ka lang, iti piling! Ipungwak ka na kasan! San! Saan gaya mga? Inyawat da iti maladaga kanya. Kalpasan ka. Pinagtaray ka. Sadak pinalpaltukan. Ngam saan dak anapuntahan. Oh. Impustak tibiyag ko iti daychay amaladaga. Gapo iti dayta. Impatag ko akas punno nga anak ko. Nga aging gaita adimak. Nagtalinaad apalimad ti kinatao na. Kat agtalinaad latta apalimad. Tapno saan ang may sarmak. Oh, agawin ako. Ipadamag ko kin ni Crisanta tinaamak. May papan kin ni Jo Velarde. Dayan ti babae. Magbayagan nakatakder iti higit ti karayan ha. Nagtakder latta ni Jay. Buy-buyan lan sa magkipanagayos ti danom iti baba apasit na. Ha? Day Jay. Suro taklata. At iti danom nanang, uminom kayo. Agyaman na, anak. Ay, nabang-ara nakpay. Nanang, nakitayo ka diti asawa. Kumusta ni Jo Velarde? Anya tinakasama kan kwa na. Api adiyo ka do asin mangpat. Crisanta, awanin ni Jo Velarde iti asyenda. Anya? Awanan iti asyenda? Lukasta, sa dino ti ayan na. Nanang, sa dino tinapanan na. At daitan iti pagminasan ni Senyor Pedro. Anya? Nagpatulong nga kini Senyor Alorna. Kat inkarina at tumulong may papan iti daytoy aban.
Dito yung banda ti bagpagada di pintin. Ang may talayang yung madakak dito ya. Ano ako na magmag na. Diyak mo ito nasiputan ti nagturungan ti babae tay. Pagda magakadagit ti tattao dito ay. Masapo lamamuak ti pagnanadan ta jubilardan. Ay na, bakit ako na talaga? Nalaka ako na mabanog. Napumpuno iti natang day talabayo. Uwan, napanak nagpuros iti natang. Nagduduma dag itoy. Imbagla si daon tayo. Ado tinatang ijay uma. Naglalang tuda pa ay. Takanayon ko amapan si Bugan. Ina. Kat, anya tinagbanagan ti ipapan mo iji asyenda. Nakitam ka din ni Jovelante. Sige, ina. Ibagak ka na kayo. Salakay! Salakay! May baga oras yun, Nana. Ay! Anya ti masapul mo, baro. At namin sapsapulat, Nana. Igayam ko ang agnaga ni ti Jobilarde. Amuyo ka di ti balay da? Ha? Ni Jovelarde? Wala na. Amuyo ka di ti balay da? Ay, wala. Medyo adayo ti balayda. Agpasurong ka pa ay. Kasta ka din, Nana. Ada ka din asawa ni Jobilarde? Wala. Ada pa yan anak da. Kasta ka din? Manuda ka din agnanay iji balay da, Nana. Ti asawa na. Ti inana. Ken ti apong ti asawa na. Anya itayan ti nagang ti asawa na, Nana. Diyak naminin amaw ta nabayaga jak nakita ni Jobilarde. Ay, Crisanta, tinagan ti asawa na. Ti inana, Magdalena. Kat ti apong na abakat, Victoria. Etap nga, ma'am, gagayam ko ida. Tana saya at ti ugali da. Sige nga, Nana. Agyaman ka. Agpatuloy ak nga Roden. Mapanak man iti balay da. Sige laang, barok. Iti may kalima abalay, ti ayanda. May kaliman ba ito balay ha? Ngam sanak nga masidag. Pagpaliwak dito ay. At makita ko na darumar iti day jay balay. Kaslad darumar. Wan. Hindi bagat Victoria day jay ha? Mukasta. Di tagayam ti balay ka. Ita, amukon. Aya, di taktak diram dita, barok. Nakita na ka. Ay, nakon. Ay, sa naroon ba nga mayroon pa anak ni bagat Victoria? Umadayo akong dito ay. Anya? At na nakatakder alalaki itay dita saan unay nga adayo, ina? Wan, idi-idin amag ko, doan niya titaktakderan na ijay. Imanaw mo tan. Sino day siya alalaki? Jak amaw, jak may lasing. Takas lalingdan ngamin iti silag akalugong tirupa na. Anya? Dalabit. Taga dito'y dayjay, kat adala ang sapsapulan na. Kasta nga ta, ina? Una ka ta. Dito'y balay, dikit kitaan na. Ngam no, ada kasapulan na. Apay asaan ngay masidag. Wala, kay nakaglutod, kat na, malubad. Sige, ina, tulungan ka. Nag-oras siya, Senyor Pedro. Anya ti araramidam dito yung farmhouse. Sika, trabahador. Namagag lang kumano. Kano nga umay ni Senyorito Alex, Senyor? Ngamin, naramid ko ito yung paramid na kanya. Anya ti tanging paramid na kan ka. Nakita namin no, sabi no ti ayan ti pamilya ni Jobilarde, Senyor. Aniya? Kat apa man na may bagat kang kuha na dito, ha?
Itid ng tumot ng titangdang ko. Tangdan mo? Un, senyor. Ingka rin na ano masaraka kung ti pamilya ni Jubilarde. Ikanak ititangdan ko. Apay, mano ti itangdan na kan ka? 5,000, senyor. Tas tamat ting ka rin ah. Aniya? At bibisin ka mo tanya. Ha? Gapo iti kinarupat kwartam. Nagtungpal ka ni timbagan ni Alex. Apay, panagkunam ka di katungpalan ni Alex titulagan niyo? Senyor. At bibisin na trabahador. Agraraman. Nagkarin ni senyorito kanya, Senyor Pedro. Ala, urayem ti sasangpad na. Tara, pumanaw kan dito sa sakop. Un, senyor. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nauma ako ni tigas ti aka sa saad, Jubilarde. Nasa isaya at namatayak langan. Yung tiyag-grigriga na kakastoy. Apay, naulpit na! Apay! Parwalan na kami dito! Apay! Parwalan na kami dito! Uston! Sumatang kayo! Awan maramidan ti panagpukaw yun. Ay! Parwalan na kami! Parwalan na kami! Parwalan na kami! Dakiti sinalbag? Nagsardang damatlangan nagpukpukaw. Senyorito, anya ti aramidon tayo kadakwada. Bayam lang ida, Baldo. Ngam masapol nga agsungbat da inton bigat. Anya ti aramidon tayo kadakwada inton bigat, senyorito. Parigaton tayo tagiti nagpukpukaw. Ida! Sumumbat kayo! Sino tagiti nagpukpukaw, iti rabi, ha? Senyorito, awan man ti sumumbat. Sino tinangirok iti panagre-riyaw iti rabi, ha? Sumumbat kayo! Hoy, siga! Umasidag ka dito. Huh? Siya? Boss? What? Umasidag ka dito, ayan ko. Darasat! Anya ka dito, aramidon nyo kanya, boss? Sino tinangirogi iti panagriawyo iti rabi? Boss? Sumungbat ka! Diyak mo, senyorito. Kastagaya ma. Makitam da ito, yalati ko, ha? Ita, ulitat tiagdamag kan ka. Sino tinangidada ulo iti panagriawyo amin iti rabi? Diyak mo, boss! Saan ko mo talaga? Kastagaya ma. Boss, para sa'yo! Bueno, daytoy lahat Saan mo? manam. Oh! Jubilarte! Kaya't mamsamot asikat isaplitak iti lati ko. Saan niya saktan ni Nanting? Gaputan na singpot na itataw. Siyak! Siyak tinangid da ulo iti rabi iti panagpukom. Iso siyak dito saan niyo? Saan na ni Nanting? Saan na po na dito, Jubilarde? Senyorito, boss, siyak tinangid ang ulo. Palubusan na kami kumani agawid. Saan mi na kaya ti agrigat iti gastoy? Awan asiyo ka na kami. Kastagaya ma. Bueno, dahito iti sungbat ko. Gusto na, Alex! Nalabas kan. Siyak ti sanggot! Aglapan tayo iti mano-mano. Ano niya? Karkaritan na, Jubilarde? Ibatang na kita igam mo. No talaga mo't lang nga mong tilumapan nga wat igam mo. Jubilarde. Aglapan ta! Takot! Ano yan?
Takrot ko ng kanyak. Sige! Lusaan ka, takrot. Ibatam na kita igam mo. Kansang wanak. Senyorito! Saya Adam! Karkaritin nakgaya na, Jubilarde. Sige! Patgat tigaya mo. Ako na po stigan ko. Nakita mo ngayon diso kamin. Ala. Aglaban pangarod. Oh! Sali ka nakgaya mo na Nakarit ka. Iswa ka ni Bus. Senorito! Kamagan nyo ni Jubilada! Tiyatibas ka na kayo, trabador! Di paltog may tikalaman niya! Sige! Umanag kayo amin at tikulungan niya! Kakadwa, mantayan ina na ibag. Word! Senyorito! Senyorito! Agringa! Baldo! Senyorito! Inaba na kami jubilarte. Nangin ano nakakinugtaran kat natuang ka. Nawalan ka pa iti po, titay. Anya? Yung di kagdanag, senyorito, ta pinakamag ko ni jubilarte. Kat intalida iti kayo. Inagad na. Ita, senyorito. Anya ti kayat mong aramidan ni kankwana. Di awanan pa ina. Siyak! Timang parigat kan kuana! Saan niyo parigatan ni Jubilarte? Ayop kayo! Rukatan na kami ditoy! Nolpit kayo! Agbayad kayo, tigas tingin na natin siya! Sumartan ka! Ang mga namadaksan ka lang! Agbayad kayo! Alex! Awan na mas pingitikin na demonyo! Ah! Ay! Alex! Ay! Nagyakat ka daw! Masa! Umar! Ano saan? At patada kaya kartulan mo! Siya! Kasi! Iramatag-mata na batayan! Ayop kayo, Alex! Ah! Pilarde, nagpadatan anak nakatiti kayo. Katuray patayon dakon. Di rumbang ang nag-aramid kay tipanggapuan da mangiragad ka. Uray mataya kong Jubilarde. Di akong naibturan ti kinaranggas da. Agtrab-trabaho tayo matitinis to. Yung parigatan da tayo pailaan. Saan da tayo paya palubusan nga gawid iti pamilya tayo? Landing. Saan ka di ako ng kanya? Nga da asawa ka na anak mo. Kas kanya. Amo, Jubilarde. Kaili mo ti pamilyam. Nga, awan maaramidam. Nga po, awan, bahal tayo ka na, Alex. Iswa kaya't kunti matay, Jubilarte. Uray, paltugan na kunti to'y. Landing. Uray, paltugan na kunti, Alex. Nga po mo. Matay tayo matlamin dito'y. Landing. Di ka agsakit kasta. Kinunak matankan kayo ni. At danto kung daway ang makalibas tayo. Yung kanon tupay, Jubilarde. Kanon tupay. Intun matay tayo amin. Intun saan tayo nakapailan tayo libas. Gaputan nakakapkapsot tayo aminin. Amo. May inot tayo amatay dito'y. Sobra babawi ko, Jubilarde. Ang babawi at hindi. No apay asin murutak nito'y. Nasisira pa. Hindi ko na ang palitok.
Awan magayang pagsaya atak nga ipaida. Gusto ba nalanding? Saan ka nagpabak? Tagas itin ako nakitin. Makalibas tayo utlaan dito eh. Nuko naman naabak na, Jovinade. Nagbidot ka. Gaputa kukwak pailaan ti alas. Nakarit ka. Gaputa nakarakada ka kastoy, Alex. Ngamawan ka ba alam kanyak no pata sa laban? Adayo nga apakan ka. Baka yung pasuro to! Talyak nyo ti sana. Kat ibitin nyo at pabaliktad. Reklaro, boss. Reklaro, senyorito. Jubilade. Anya tirik na tinakabitin na akin baba ti ulo na, ha? Mayat, saan ka di? Alex! Baldo! Yawat mo ti latigo. Well, senyorito. Atuloy, senyorito. Ita, parigatong ka iti husto, Jubilarde. Daytoy pa! Nakaya pa sa to? Iba pa yun ni Jubilarde. Senyorito. Anya tiarami dumitakin ko na. Kalpasan na ni babayo. Ipanyo iti karayan. Ipanyo iti karayan. Tabaw ti saran tayo. Ita, Jubilarde. Siyak na. Ibumales iti inaramid mo idi kanya. Sige na, Baldo! Irarad mo! Agbayad kayo. Iti na ito eh. Kakabanggitan niyo. Ano ba lang sa karabitan, Baldo? Bauti sa ramo! Well, senyorito! Agsagana kan, Jubilarde. Dahito'y po yun! Dahito'y po. Sige! Irarad mo kita rin! Aging damag sa tanitianas! Well, senyorito, kami bosan naman, Jubilarde. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Pedro, imbayak dito yung farmhouse. Tada kayat ko adamagan kan ka. Anya dayta? Anya ti kasasaad ni Jovelarde ije pagminasan nyo. Apa yung damagam? Kayat ko amaamuan. Jak masumbatan dayta. Gapot jak amo. Jak amo no si bibiyag pay wenno natayan. Anya! Apan! Anya tinarami jokan kwa na! Anya! Sa diranak may papan ka ni Jubilarde. Tama nga no jak makapagtapalkan ka. Kat makapil ka pay. Toro! Nasaya at tanakita ka dito'y kataltalunan. Ano tayo bagam, senyora? Adda ko madamagak ka na ka. Maipapan ka ni Jovelarde. Jubilarde! Anya ti kasasaad ni Jovelarde ije pagminasan. Sumbatan na, Doro. Ibagam kanyak ti punno. Di, ang trabaho, senyora. Apay asaanda ang mapalubusan nga agawid.
Nabayag ka nun asaan anagaw awit. Diyan mo, senyora. Sikat ti may sa ama ka mo. Noan niya ti mapaspasamak ichay. Iso asaan kan nga aglibak. Awan may bagak, senyora. Ibagam kanyak ti pudno. Ikan ka itidakkel agatan. Mabalin mo ang mapan isugal. Wow, ibabae. Taday tamot ti paggugusto. Saan ka di? Dakagatan, senyora. Wan. Ikan ka iti 3,000. Nulakat ta ibagam kanyak ti kasasaan ni Joe Velarde. Senyora, ibagak tipon mo. Hindi yung ibagbaga siya. Tinanggibaga ka na kayo. Sige. Ibagam kanyak ti kasasaan ni Joe Velarde. Nakakaasi ni Jubilarde. Di pagminasan, senyora. Ay, kulong na. Anya? Anya ti kayat mo asawen iti maikulkulong? Pinauramid ni senyorito Alex dagiti trabahador. Iti sa bali at pagturukan da. Nung magbalin, ako yakan da. Anya? At may awang turupin, nakalibas, senyora. Iswano sumrek da amin iti pagturukan da. May kanda ng tiri daw, ti kulungan da. Anya? Sanday da palubusan na agawit, senyora. Oh, Amin, ang mga lusan da nagsubli. Kahit medyo Velarde. Talaga kaya't ni senyorito Alex, medyo itayan na. Tatlong parigatin na iti gusto. iti anya agapo. Inagaw na ka nung amin, ti babae nga ay ayatan ni senyorito Alex. Kahit ikaw na ka no. Gapo iti panang boko na iti. Kami senyorito Alex. Talaga nga awan asin ni Alex. Basol na matlaan no apay abinukulan idi ni Joe Velarde. No saan da kumakanayon apasakitan, di saan kumaalabanan ni Joe Velarde. Senyora. Anya pa'y ti abmom. Ala, ibagam amin kanya. Kanayon asaplitan ni senyorito Alex iti latigo. Pakanon da pa iti nabanglas na napoy. Anya, awadam kayo itibain. Nagdakas kayo. Senyora. Kano nga ito yung ay tayong kaliwa gatot? Kon-konaklaan. Ano ba? Senyora. Ay! Senyora. Salbag. Namayos na anak ni senyora. Ang pulo kayang to iti kinadakas yo. Diyak kanunungan ti kinadakas yo. Awan ti mabalin ko, Alex. Kainsuro kamat iti nasayaat. Ngam tinatan kayat mo ti masursurot. Timawid ka ka ni Pedro iti kinadakas. Nasakit tinakam ko. Gaputa uray siyak. Ranggasan nak ni Pedro. Oh, Joe Velarde. Awan amok ang maitulong ko kan ka. Awan sa bali nga aramidan. No di ti maglaban iti kinatakas na kan ka. Diyos ko. Ispalam ni Joe Velarde iti kinaranggas na Alex. Katulungan ko ba ni Alex na agbalbaliw. Diyos ko. Sige, panawat tayo dan. Sana balik? Naira ka jumat iti husto ni Joe Velarde, kanti kadwana. Boss! Teka ka! Jubilarde. Anya ti naramid na kan kay di karayan. Kalpasan na sinaplit na ka ni senyorito iti lati mo. Kabayatan ti pan nakaibitin mo apabaliktad. Ita, impanda ka iti karayan. Nabasbasa ka pa'y. Anya ka diti naramid na kan ka. Basol ko na ito, Jubilarde.
Hindi ka po kanya. Saan ka kumamasakta na kasta? Sakti ka po na no apay akasti tinasagrap mo. Pakawanan na, jubilarde. Yun, papigsaan ko matimpakinagam mo. Nagusto ti ko nam. Andan tugon daway ang makalibas tayo. Kat pagbayadan tayo ida itinangina. Baldo, mabalin mo na bilin ng dagiti trabahador. Pero gidan ti agtrabaho. Ket masapula dublienda ti partakda. Tapnoado ti malpasda. Bilin ng dagiti pasurot ko. Tabantayan da ida na imbag. Areglado, senyorito. Bantayan ida. Tapnoawan ti makalibas. Pilarte, rabiin. Kasi kamat. Rumbang ko mga agida ka. Tasaan mo akabagilan ti panang parigat dakin ka. Ngayon, inrakad da ka lata. Ang padataan nakarakad. Ha? Medyo Pilarde, aglaming kan samat. Kasi kamat, sa pangirabiin. Awan ti init amang papudot ko maiti aglawlaw. Paganos ka, Medyo Pilarde. Tawan maaramida amang tulong kan ka. Tagpadataan nakarakad. Senyorito, rukatan ni ka din lang iti nakarakad. Bayan nyo lang ida. Areglado, senyorito. Ang gurod, senyorito. Agtutong sakit ni. Hindi na sayat. Iti kasta, matuduan dagiti nakaraked. Wano niya. Agdigos da adi na oras. Awanan, napaspasatan jubilar na eh. Amang ano, ang sakit na mo kastilang. Landing. Jackson. Kabalan. Kabalan, jubilar na eh. Saan narumbang nga sumuko ka? Laglagi pam. Ada asawa kan anak mo nga agong uray kan ka. Ano sa tadag ito niya aralidan da? Agpapigsa ka jubilar na eh. Katlangon ka tiyang libas. Nagsaragayan ti todo, senyorito. Sige, bilin ng dagiti pasurot ko. Tarok atan dan dagiti nakaraked. Kat pagtrabahon nyo jay maysa. Ni Jubilade, ipan nyo iti kulungan da. Kat ikandado yo. Araglado, senyorito. Makita mita, Jubilarde. Saan mo akabailan ni Senyorito Alex? Kita yung mita tinagmamaayam. Kasibat. Yan, nagasat ka. Nagasat ka, Jubilarde, tasaan ka anatay. Sa anak payamatay. Gaputas singiran na kayo. Kalato na! Nakarit lata! Saan? Saan? Bayan yun. Kasimat. Alam? Rukatan yun. Tayong kay ikulong. Wanda! Kat na ito'y matanamding. Rukatan nyo. Tapnuag trabaho. Ilakat! Kandado mon! San akong ba nagpabakak? Agpapigsak. Tapno malabanak ni Alex.
Naranggas unay. Ikarik itibagik. Palsan ka, Alex Liberio. Nagsakit ibagbagik. Nasaksakit pa itimarik na masakit. Yung timariklik na kita, Alex. Aguyas ka na to itirigat mo. Baldo, ayan na Jubilarde. Ada pa lang itikulungan da, senyorito. Di na pa ikabangalan ti bumaon. Iso nga kandado dati rin daw na. Nanding! Boss! Ikaw na Jubilarde iti kanan na. Iti kasta. Pumiksa. Boss! Kadum titid mo makan. Tama sa ako at papigsa. Iti kasta. At dan tumanan pagibtor na. Iti sumarunong aramidat kan kuara. Oh, Antoy, makan kan Jubilarde. Inigan ka iti makan. Nanding. Sige, agtugaw ka, tamangan ka. Kuna ni Boss Alex, masapul ka nung agpapigsa ka. Mangan ka iti ado. Tapnood dan tumanan pagibtor mo iti sumarunong aramidan na ken ka. Ngam, saan, Jubilarde? Mangan ka, tapno pumigsa ka, kat malaba na mida. Nanding. Sige, mangan kan. Hindi mo kabailan ti bumangon. Tulungan ka, Jubilarde. Baldo, ganito nagpasudad kami kini Lolo. Ingka magila ko iti balitok. Ida kayo lang, senyorito. Masapol nga bantay ka dito ay. Masapol nga da kadwa dagiti 5 agwardya dito ay. Kayat ko ti sumurot ijay syudad, senyorito. Sabagay, mayat-mat. Tapno at da kadwa mi kini Lolo. Sige, sumurot ka, Baldo. Takaya 5. Agbantay kayo na imbag. Doblian nyo, ti panagbantay yung kadagiti trabahador. Mawakan nyo? Wait, boss! Wait, boss! Agpasudat kami kadalola. Isuada kayo lang tagbati dito eh. Di kayo nagbabaya. Wait, boss! Wait, boss! Boss! Dagiti trabahador. Siputan nyo yung dating bag. Nang rona daw dya Jubilarte. Ay, kailangan, boss! Aging gaita. Awan pa'y laang ni Jubilarde, nanang. Anya ka di at talaga tinapasama kay Kuana. Kanayon nga tanda nagak. Pinatay dan samat kan ti asawa. Saan, anak? Ikag sao iti kasta. Si bibihag ni Jubilarde. Nanay. Ala, wait lang. Intong bikat. Mapanak manen iti asyenda. Tagda magakin ni Senyora Lorna. Amwak no anya ti kasasaad ni Jubilarde. Iti pagminasan ni Senyor Pedro. Jubilarde, kumustang tirik na? Nasayatan nanding. Amom, addan nang ko kadagiti pasurot ni Alex. Andiyan ay tananding. Nagpaasim dagahan da Alex iti aldaw. Ha? Dahito ti gundaway Jubilarde. Aglibas tayo. Anya? Mga panunod tayo iti pamuspusan. Tapno makalibas tayo. Wan nanding. Ngumnas ka na planuan tayo na impag ti amin. Di paltok dagiti mangbambantay ka na tayo. Iso na rin yan kag sodas. Jubilarde. Sige. Panunutin tayo no kasano makalibas tayo. Wen, nga nakapsut kan sapay.
Marigatan ka. Amangan mo saan mo akabailan ti Tumaray. Kabala. Aglibas tayo ta. Tasubliak ida abalsan. Balsam ida? Juan. Isuda amin andakas. Agikaro da kanya. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Mayat gawan tin suro na dyan Napoleon na pagkwartan. Bilibat matitiday jay amas ako pakabantay tadagayam gamang na. Manyarod, senyor. Lolo, kalpasan na nailako tayong dagiti balito. Agsubli tayo matlaeng. Gapot kasapulan da kami kini Baldo, di pagminasan. Nay tatipod no, senyor. Alo nga Rodbaldo. Agawam tayo maneho. Agan kita. Tapno saan tayo ama disgrasya. Doro, kayat ka akasarita. Upay, senyora. Napan da Pedro ijay syudad. Saan ka di? Ipinagsopo, senyora. Ikan ka iti 3,000. Nulakat kuyugan na. Ah, sabi ng senyora. Ijay pagminasan. Ano? Igarik. Ikan ka iti 3,000. Kanya teramitan tayo ijay pagminasan, senyora. Kayat ko laeng ti sumarungkar ijay. Mabalin ka di. Saan, senyora? Gaputa, binilinak ni senyor. Sakbayan nagpasyudad na. Saan kayo ka mapanubusan na mapan iti adaya? Anya. Di na kaya't amapan kayo di pagminasan. Di mo kayat ti kwarta? Ikan ka. Nulakat isurom ti ayan ti pagminasan. Uray isurom latan kanyak. Tasyakon ti mapan. Ah! Ikan ka kiti taluwi mo, senyora. Wen, ikari. Ano kaya't? Amo, urumpudan na ka rin. Iswa. Tamayan kayo, senyora. O sige, inakot, hindi formal. Magit lang, Doro! Magit lang! Oh, talaga di na kayat nga isuro kanyak ti pagminasan. Tinasayat. Sa pulak ti pagpagnaanda nga agturong ijay. Nabanlugak. Agkalingutan akon. Oh, dahil lakit diti dalan nga agturong iti pagminasan. Ituloy ko lang tatimag na. Masapol ang makitak ni Jovelarde. Masapol ang maipanaw ko iti pagminasan. Nasingpot at tao ni Jovelarde. Iso asaan arumbang aparigatan da. Tulungak ni Jovelarde. Ang Magsubli kayo, Jacinda! ni Doro. Senyora! Magsubli kayo, Jacinda! Ano saan? Ang mga nagay tasa kayo, tipuntiryahan! Awanan mo to! Ha! Naningita! Namjak kaya tipadaksan ka ni senyor! Napalibusan kayo ang mapalit ipagminasan! Amangan mo siya, isang dito na! Iso nga! Agsubli kayo! Bye-bye, anak! Jablo ka! Ditakan! Ulagman nagsubli kayo, Jacinda! Ang mga lumapilitan na ka mag-content ka na kayo! Anya! Maramigan timbagat! Abay! Kaya't yun, timatay, senyora! May salang na pala pinanggugas itibiyagyo! Anya!
Aglayan akon iti mansyon a pagnanaudan ni Senyora Lorna. Ison a mismo te kasarita. Sapay la kumata da ita ijay. Oh, asida ka kon. Sapay kumata makasarita. Asino, titaw-tayawan din naman siya. Tilalaki, mailasin ko. Asino ka? Kuha, pinaayaban nak namin ni Senyora Lorna. Tatumulong ak naglaba. Sige, mapangkan ito nag. Aglayatan. Agyam anak, saan nak ang nailasin? Sa bagay, imposible ngamin ang mailasin na. Nabayagan na di at tiyempo. Ngumno siya, mailasin ko. Dito'y silid ko ti kayat ko apagsaritaan ta. Tapno awan ti makangag. Gaputa dya ka mo, no umayon ti katulong dito kanyak. Wenno, amagan no traidor mo't kitdi. Senyora, Amok ti gagaram, kabsat Magdalena. Ngam, labingitak. Awan ti maipadamag ko ken ka. Idi kalman, rinantak ti mapandi ti pagminasan. Sinapol ko ti dalan, ngam adda ng paltok kanyak. anya, Namindua a pinaltugan nak. anya, Awan sa bali, no di ti pasurot ni Pedro. Ni Doro. Nagbutangak, iso anak subliak. Amangan ngamin no ipaypaysunan apaltugan ti sakak. anya, Napanunot ko asaan arumbang amatayak. Iso anak subliak. anya nga rod ti kasasaan ti anak ko, Senyor. Si bibiyag ti anak mo. Kat agtrab trabaho iti pagminasan. Haday talaang ti maipagak. Kasta ka ni, Senyor. Agyaman ak nga rod no si bibiyag ti anak ko. Di kay agpanunot iti dakas, maipapankan ko na. Kasano adi mi panunutan, anatayan. Kat pulos asaan anagaw-awid. Agawid to. Urayan nyo. Kaano, Senyor? Basta urayan nyo. Gaputa agawid to matlaan. Sige. Sa anak nga roden nga agbayang. Agyaman ak manan, Senyor. Aguray ka. Mabitlaan. Ikan ka iti kwarta. Mabitlaan. Adoy. Alaam da ito'y akwarta. Alaam da ito'y 5,000 da ita. Aramaten nyo, tapno di kay marigatan. Igatang nyo, iti masapsapol nyo. Jak maawat na ito'y akwarta, Senyor. Kunaon ta na sweldo ni Jubilar di da ita anaurnong. Iso nga alaam ko ma. Agyaman ak nga rodno kasta, Senyor. Dito'y kaarumwar, Magdalena. Saan nga iti kang runaan ari daw to'y matsyon. Gaputa amok nga adda dita ni Doro. Umay kan, isurok ti pagnaam. Ayos, adda tayon dito'y aginaldo. Adumanan ti kwarta. Paldo, dahil pa nagmanehon ti pang pangrunap. Wan, Senyor. Isardeng mo ito iti paggatangan iti arak. Tagumulpi tayo iti arak. Araglado, Senyor. Kalpasan na. Agdiretso tayo ni J Farmhouse. Kahit konti agina na. Niho. Baldo. Iti nagina paggatangan iti arak. Ti pangidiretsoan iti kotse. Wan, Senyor. Dax,
Asa talaga ti agparparik na kanyak nanang. Ang mga nudakas tinapasama ka ni Jovelarde. Itinangipanandakan ko na. Sapay ko matasaan, anak. Una ni Senyora Lorna, asi bibiyag ni Jovelarde. Kat urayan tayo kano ti panagawid na. Iso asaan ka nga agdanag, Crisanta. Kaputa pa siya. Gusto tinako na ni Senyora Lorna. Agawid to ni Jovelarde. O sige, tarumuarak. Agpasentro Inak gumatang iti masapsapul tayo. Kan gumulpi akon iti gatas ti anak mo. Nanang, Dakal agatad ti inted ni Senyora Lorna. Inawat kon. Gaputa ko na asweldo ka ni Jovelarde anaurnong. basta ka di nanang. Ala, rumara kon anak. Mabiitak laan sa anak amasipnatan. Sige nga rod, nanang. Ang pamising niyo rito, Alex. Kasaritak. Agday kang timay sa pasurot na. Agdamagan. Kahit ko kasaritak ni Senyor rito, Alex. Agsublikan tulangan intong bigat si kalalaki. Gaputan nakaturugan ni Senyorito. Di na kayat ti masinga. Napatay, tibagat ka na ko na. Kayat mo ka di ti mapangtugan, ha? Kwan! Kumano kan? Kaya tagsublikan tulangan intong bigat. Maawatan? Ha? Istobo! Kasanuitan. Kung tawayan tayo kumantigin na awan da, Alex. Mawatan ka nanding. Ngam kasarita tapay anaimbag na giti kakadwata. Kinasarita kong ida. Mabutang da. Kayat da ka nung kagrig-grigat dito yung timatay da. Tanuag libas da. Amangan lumapaltugan da. Sige, sana balin. Ipamuspusak si panaglibas tayo amin. At alat mo kasana. Sige, maturog naman tananding. Agi na naman. Ikapem, senyorito. Agyaman na, Baldo. Awan ngayam, senyorito. Idi kalman, imay tay tinangdanam a trabahador. Kaya't nakaama kasarita. Ngam konak, adinakan singaan tagin inanaka. Iso nga bagak nga itati panagsuglina. Anya ka na tibagana? Diyan ka ba, senyorito? Tadyak matan dinamag. Sige, urayak ti umay na. Iho, kaano ti panagsublim iti pagminasan? Inton bigatan, Lola. Mabalin ka di asumurotak. Anya? Tanya piramidan nyo, Jay? Kaya't ko laang ti pumasyar. Kitaag no kasano ti panagaramid yo iti balito. Anya? Kaya't ko ti agpasyar ijay, iho. Iso apang naasim, ta isurot nak. Adayo ijay, Lola. Marigatan kaya magna. Kabaulak, iho. Ken tapno mawat-wat ti bagi. Kasapulak met ti at-atidog nga ehersisyo. Sige, nuday tati ko nayo. Umay kayo. Sumurot kayo dyan pagminasan. Senyorito! Senyorito, Hmm. adan tay trabahador a binili niyo. Ha? Binilin mo ko ng baldo. Anya ti impaaramid mo, Alex. At dalawang paramit ko iti dadya trabahador, Lola. At sige, tayo na kajarwan. Kasaritak dadya tao. Kita, anya ti bagam kanya? Senyorito. Kaya't ko ang tamagan na ito yung kariyo idi kanyak agatad. No maaramid ko, di paparamid niya. Anya? Dahil ka dilahan ti bagam kanya? Manaktak ka. Senyorito, itamat lang. Iawat yung tikwarta ang kariyo. Tapno, ibagak tinadoktalak. Anya? Rupat kwarta ka mat anya. Sigurista ka. Napit lang ha. Talag titad ko kan ka. Detoy.
Patulong mo kanya ipalto mo, senyorito. Wanya, agsao ka kadi kat ibagam tinadoktalam, wan mo pangtugan ka, ha? Senyorito. Agbibisin ka ito kwarta? Kaya't napahigayan nga yawat ko mo na. Sakbay nga ibagam tinadoktalam, ha? Sigurista ka mata niya. Senyorito. Ala, agsao kan lalaki. Ibagam ti kunam anadoktalam. Tano saan? Dayta sakam ti paltugak. Kat mabalin nga patay mo. When no mabalin ang maputad ti sakam. Agsaw ka! Wan, senyorito. Wan. Amo kong ti pagnanadan ti pamilya ni Joe Velarde. Aniya? Kahit kabalay na gayam ni Bakat Victoria. Aniya? Wan, senyorito. Kahit mabalin nga kasamadan ka ni Crescenta. Aniya? Tungag kayo, senyorito. Ibagak ti pagnanadan ta. Ibagak mo sa kino. Ipakakitaan nyo iti pamilya ni Joe Velarde. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Napanan kay trabahador, senyorito. Ipagarot na siguro nung ito yung kwarta nagtulagan nyo. Sana ka man, Mel, tapno agtungpa. Kastawa natin, butang natin manaw. Uminom tayo. Kaya't ko ti uminom ita. Mangisagana kayo ti harap ng pulutan. Areglado, senyorito. Mabitlaan, lalaki. Ha, senyora. Anya ti imbagam ka ni Alex. Nakitak a pinaturungan na ka iti pagtuong. Kuya, senyora. Ibagam ti pudno. Anya ti imbagam kan kuana. Awan, saan nga importante na dyan, senyora? Ibagam kanya no anya ti imbagam kan ni Alex. Kuya, senyora. Nagkarin namin ni senyorito lumasapulak ti pagnanadan ti pamilya ni Joe Velarde. Ikanak iti dakalagatan. Anya? Apay ka no asapulag. Diyan ka na, senyora. Ay, tingong panak mo tayo, senyora. Gapo iti kwarta. Kabalam na isang maktipadam a tao. Apay, anya ti basol kan ni Joe Velarde. Kakayat mo nga isang mak. Ha? Senyora. Nasingpat a tao ni Joe Velarde. Ikan kanawa na kayo at trabahador iti ima dagiti naranggas a pasurot ni Pedro. Lapan niya tinarabid mo. Kuya. Senyora. Apay, amon ka dinuan niya ti plano ni Alex, taapay akastat imparamid na ken ka. No apay a pinasapol na ken ka ti pagnanawdan ti pamilya ni Joe Velarde. Kuya, diyan ka mo, senyora. Matlagayam, kasaron no dakas ti pampanunutan ni Alex iti pamilya ni Joe Velarde. Maako ka di ti konsensyan. Kuya, senyora. Nanotiin ka rin ni Alex nga itagnakan ka. Ibagam mo manok. 5,000. Hanggang sana nagtungpal, senyora. No, di paltugmat ng tempatorong na kanya. Makitam, awan mo't lang tinaganab mo. Ha! Traidor ka iti kadwam. Awan konsensyon. Ala, itaot lang. Pumanaw kan dito'y asyenda. Ha? Senyora. Ikatangkat at trabahador dito asyenda. Saan ko akasapulang tikaskat ka? Nga isagmak na tipada na at trabahador. Gapo iti kwarta. Diyan kaya tamamuan ti asino man tinagsasaritaan tayo. Mawatan nyo? Areglado, senyorito. What, senyorito? Ad-addamanen ti saam amarik na ni Joe Velarde. Iti kastoy amapasamag. Uminom tayo pa ay. Juan, senyorito. Oh. Ato yung tibason, senyorito. Mata! Senyorito. Saan tayo nagtaktak tayo? Relax!
Doro. Saan ka nagapura? Noita? Tikayat ko? Uminom tayo. Alex, agsarita ta. Nagsubli kayo, matlola. Kunak no napan kayo ni Timansyon na pagnanadan nyo? Kaano ka amapan ijay pagminasan? Apay ka di, lola. Kayat ko ti pumasyar ijay. Awan matla ti may tulong yu ijay. Uray pay. Basta kayat ko ti sumurot ijay. Saan tayo may ta? Kaano? Jack may bagano ka ano, lola. Saan na bale? Tagdamat dagiti lima, pasurot ko ijay. Alex, anya ti planum iti pamilya ni Jovelarde. Apay a pinasapul mo iti maysa a trabahador. Dajay ka di, lola? Anya ko mga iti plano? Awan met? No anya man tiguram kan ni Jovelarde. Saan mo ko mga iraman ti pamilya na? Anya? Anya ka din ti sasawan ni lola? Apay, talaga ka di adakas sa kunay iti panagkunaya? Alex, Awan ti plano ka adakas iti pamilya ni Jubilarde, lola. Sino nga min tinagkunay ti dayta? saanan anas kan amaamwam? Pangaasim, Alex. Agturay kumamot ti konsensya kan ka. Pangaasim, tadi mo iramraman ti pamilya ni Jubilarde. Tamok, dakkel ti guram kan kwa na. Isulaang ti balsam, di mo iraman ti pamilya na. Lola, Iti kanito nga adadakas ang mapasamak kadakwada. Sika, tito dua. ket? Anya ko matiaramidam no bilang, lola? Pangaasim, di mo surutan titugot ni Lulong a Pedro. Agbalbaliw ka kumaan. Di kayat ko, agsingsingpit ka kuma. Daytay agbalinak asanto, kasta ka di? Alex, Nagadulaki din nga mo yumat, lola. noan yaman ti madiaplanom iti pamilya ni Jovelarde. Pangaasim, iho. Saan mo nga ituloy? Pangaasim. Inak, ijay uma. Inak, mangkali iti kamote. Naimbagla nga dailing tatayo, ataraon tayo. Sige, ina. Diyo ka adwan ti awitan nyo, Ang mga nadiyon ton kabailan nga awitan. Wan, Kan saan kayo kuma amarabihan, ina? Akas iti na minsan. saan akong amarabian? Narigat agpakpakarabi, ina. Ang mga numakasalaw ka iti loko at tao dita. Kat anya pa iti aramidan na kada kayo. Ngala, inakaon. Agawid akmatlaan adagos. Sige, ina. Saan kayo amakuyog ita? Tainakmat makilabada. Rumwara kon, Crisanta. Inak makilabada iti may sa abak ng apamilya di Tagaya. Iso pa'y timat gadak, anak. Sige, nanang. Uray saan kanton nga agluto iti pangrabyan. Saktulatan inton sumangpetak inton malam. Anya? Apay, saan nyo akaya tilutok, nanang? Saan nga iti dayta, anak? Ngabasi ka sumkit iti anak mo. Sige. Nakaturog ti Apo. Apo, ipatpatag na ka ni Lola. Napatag ka kanyak, Apo. Akas iti kinapatag ti amam kanyak. Saan ang makariing? Saan ang malukag? Dinigos ko ngamin, nanang. Iso ana imas titurog na. Ala, anak. Inak na rutan. Ito, nagbigyan matan ni senyora dito'y farmhouse. Saan sa matan na pumantanaw? Saan nga iso tilapad? Kasla sipsiputan na tayo. Saan taon sakit di makapanaw ita? Saan nga iso tilapad kunak manen? Malaman, senyorito. Umar tayo ka di bay.
Wendor, mabit lang. Tagpakada akin lolo. Lolo, rumor kami atal lo. Ang kami dyan sentro. Kaya, usarin mi ti kotse. Sige, makamuka, iho. Mabalin ka diti sumurot. Agpasentro akme. Anya? Abay, anya ti alam nyo ito dyan sentro. Ibagayon na anya tigatangan nyo, tada kaming tigumatang. Saan ang mabalin? Syaklatan. Numapan kayo, di makamu kayo. Ngam sa balit ti pagturungan mi. Gaputayin kami makisugal. Oh. Istorbo. Ing kami lolo. Sige. Umayak met! Lorna, bayamon ni Alex. Aramidon na ti kayat na. Baya mamapan makisugal. Hadamat pagsugal na. Tirigat na no awan pagsugal na. Nala, agawit kagit din iti pagnanadam. Saan ka namang singat ito'y? Kaya't konti aginala. Oh, sige. Rumwarak nga rude. Kasla sa balit ti agparparit na kanyak. Iti iruruwarda Alex ita. Kasla agtibtib bayo ak. Oh, hanggang sapay ko mata saan apumudno ti atap ko. Sapay ko mata dinangag ni Alex ti balakad ko. Sapay ko ma... Diyan tre jubilarde. Inlibak na kanyak tayan ni Crisanta. Ngam asawa na matgayam. Magswerte ni Jubilarde. Sayang, senyorito. Sayang, kasama si katinagtinagan na. Well, senyorito. Sayang. Iso nga ita. Agsagana day je a jubilarde. Italaw ko ti asawa na. Ano ti aramitan kan kuha na? Muna italaw na, senyorito. Anya kumapay, di pagsisinublatan tayo akong dawal. Kaya't ko naunay, senyorito. Gamlas ka na, sakto mo na. Reglato, senyorito! Reglato, senyorito! Ne, dibintin na ito'y ayan tayon, senyorito. Oh, Jandre. Nagadayo to naturang tayo. Nagpatinggalan dito'y tikotse, senyorito. Nailit na itadalan. Saan tayo ang maisarek tikotse? Sana bale? Sige. Bumaba tayon. Iti maikalima abalay. Isuday jay ti balay da Jubilarde. Sigon iti nagdamagan tayo itay. Tayo nga rin. Ay, bate tayo, tikotse ni tayo. Anak? Kasta unay titurog na. Iba't patid ka unay, anak. Iba't patid kayo kanitatang mo. Ngam, nalidayak. Gaputa aging gaita. Saan pa'y asimang sangpat? Kat sapay ko mataawan ti dakas na napasamakit ko na. Sapay ko ma. Ni, anda agtok-tok-tok, anak. Ituloy mo ti matulog, ha? Pain nakitaan ti agtok-tok-tok. Asino nga taday tang agtok-tok-tok? Umayan! Asino ka? Iapot ko ito mo! Aday ta, nawananan iti pugot. Ala ba to? Sakmo yun nun. Tayo tayo. Naimaglakit din, tanong sa rapakadato, senyorito! Pagipanan niyo ini ako! Senyorito! Ni bakit Victoria ti sumat?
Senyorito Alex! Pangipalan niyo, hindi ako! Ay, natin napaspasanak nito eh! Inanano yun ni Crisanta! Sino na to? Kasabitan! Sana pa rin data. Magagaran kagadin para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Naglaka! Ulas mo ang tinakati pa kada tayo, akaro ba da? Mabutang na, senyorito! Eto ta, senyorito. Pangipanan tayo ita ken ni Crisanta. Ijayapag. Nasaya ang launay. Nalamang ijaya diso, senyorito. Pala nga nakaput ni Crisanta, senyorito. Nasaya at launay. Tapno awan ti parikot. Sakti bumaba ti kotse. Ket bantayan nyo ni Crisanta. Arreglado, senyorito. Pumanaw kan dito rest house ko, Ursula. Saan ka nakasapulan? Ha? Itamit lang, pumanaw kan. Darasan! Ay, kasta ka di, sir? Sige mabitlaan tayo nakalaan dagiti gargarot ko. Agawam! Tadyak kayatan na makita ti panagkupruban. Ay, apay ngayon. Akalat mata na pinapanaw ni Sir Alex iti rest house na. Anong sakkuman ijay? Na naglagaan ti trabaho. Sayang. Pinapanaw matan. Nagsubli aklangan iti sigod apag nanao da. Ay, sana balay. Ano sa kunti makitagad itinusa dinuladitan. Tinapatag. Nadalos at trabaho. Sa tinuti. Ayan ko. Nasaya ito nakaput kan, Crisanta. Alex. Kumusta tiriknam? Panubusan na ko niya gawin. Pangasin. Panubusan na ko niya gawin. Ad-dagayam apumimpintas ka no kastangag sang-sangit ka. Ang ati masapang na kanya. Napintas asod-sod. Anya ti kasapulaken ka? Sikat ti kasapulak. Awanon ti sabali. No di sika. Panubusan na ko niya gawin. Ang mga nagsalsagutan ti anak ko. Anya? Anak mo? Sorry, Crisanta. Ngem natayen ti anak mo. Sana ba talaga? Agraman ti dua ababaya kabalay mo. Natay damit tayo. Saan? Saan ako po na ito? Saan ako po na ito? Kan amom ka dito napasama kini Jovelar mo eh? Ha? Pinatay ni Mitten. Saan? Andiyo po kayo. Alam po siya kipindagan. Ano po ang nakagagawin? Kasapulan lang si anak ko. Pagtuwente ka na, Crisanta. Mangan kan. Tangang siyo. Tangubusan na ko niya agawin. Kasapulan lang si anak ko. Nagsangsangitan si anak ko. Pasensya kan. Ang saan na mabalin?
Dapat ako kuha na kay ni senyorito. Kaasyanda ko, mahal. Kaasyanda. Masalakan ka. Hindi mo lang mabalin ka. Sige. Ano yung betay niya kung ganun? Matlusan ka. Nagbisin. Sikat yung mapanood yung sentro, Baldo. Ingka gumatang iti abasto tayo. Ken, igatang mo ni Crisanta iti kawas na. Dua kami kinidoro, senyorito. Nasaan saya pa'y? Awan gayam, anya nga itikawas ni Crisanta agatangag, senyorito. Damaga mo niti sales lady. Noan niya tirumbang agatangam. O sige, senyorito. Agpasentro kami kenito. Masaya at panaallo ko itang aming nagitipada ta trabahador, Jubilarde. Nakasagana da ka nun. Makitinulong da tapno makalibas tayo amin dito. Nasaya at launay. Tunggal grupo at dabatang dangaramidan. Agtitinulong tayo amang parmag kadagiti 5 agwardya. Nakasagana kan, Manding. Wen, Jubilarde. Katsika. Sigurado ka din. Ngayon tunmalan ti panaglibas tayo. Wen, nakasagana ako. Awan mo ti parikot. Gapot ang nakikaykay sa kadata amin akakadwata. Nalaklaka tayo ngay patungpal ti amin, Nanding. Gapot agtitinulong tayo. Madlaw ang nakasaganan dagiti kakadwata. Sip-siputan dan dagiti 5 gwardya. Aganad kayo, tadapaltog na. Awan ko mati may sagmak. Wen, Jubilarde. Ha? Dahil iti may sagwardya. Agturong iti kasilyas. Surutan. Mapit lang, gwardya. Aganat mo. Kat napatagsakan ka. Adoy. Ano tinatnag ko? Daytoy! Natumpan. Nawanan iti poot. Alaag ti paltog na. Sagana kong tipang ko kayo. Kapaman nga umasagad ti kwarja dito ayan ko. Ang ulat at akos ti ulo na. Katawan nyo tayo mga. Nagsubli kayo iti kulungan nyo. Talasan nyo. Gwarda! Gwarda! Ada matalimutan iti akad yan. Iti dayapan ta. Yung kakitayan. Sino kadwak? Itan? Di padlaw kadag iti kakadanan. Namitlaw! Banting! Jubilarde! Napang-ur ko timan sa agwardya. Napaltugak ti talo. Kat naawanan iti poot ti maysa. Bagas na! Intayin ka kadwa! Aglipas tayo! Iti nagtutulagan tayo pagnantay iti pagnantay! Habol! Jubilarde! Ada yung tinapak natin. Nabutang tayo tisip natin. Saan na ba? Pinapanag. Nakapanaw tayo ng Japan binasa. Kakadwa! Mabalin tayo pa tayo kinana. Ito tayo ba lang? Jubilarde! Anak ko na. Nakaadang tayo. Wan, surutan tayo lahat na ito karayan. Maging ka makadanan tayo ijay di pintin. Nataligod tayo. Dito karayan tinagnan tayo. Oh, Crisanta. Apa di mo palang sinagsagid dagiti taraon mo? Kaya't ko nagkakawin. Tanabusan ako. Pangasin. Sana mabalin. Gapot ako kuha kaitan, Crisanta. Kaya't awanan ti sang petami jay balayo. Gaputan na tayo amin na nakabalay mo. Agraman ti anak mo. Pinaltugak amin ida. Amon, Crisanta? Awan bibiyang ko no adda matay.
Tinapatag kanyak. Maalak ti kayat ko. Isuata puno awan lapad ka na ta. Pinatay ko aminen akamang ti pamilyam. Nga pong mga Victoria, ti katugangam, ken ti anak mo. Saan? Ket medyo Velarde, nabayagen at imusay. Ket inyanod min ti bangkay na itinapaggas adanom ti karayan. Mangan kan, Crisanta. Alpasan na, adpeles ka. Adda pinagatang ko akawas mo. Kasano ka kapsat? Agsisina tayon. Agpadipinti na kon. Onjo Pilarde, aganad ka. Agad kayo, Mat. Kinsan kayo nagsubli pa iji asyenda. Tapos di kayo may sagma. Itamat lang. Ingkay suko ng ti pamilyayo. Kat pumanaw kayong iji asyenda. Sige, kasta pa yung rod. Agad kayo kuma. Kasaluhay, senyorito. Aging gaita, saan mo pa yan ipatpatungpal ti kayat mo ken ni Crisanta? Ano ka nila nakasublat? Langgong. Sino tinagkunakan ka sumublat kayo? Tatlo mo yo. Pagbalinat nga asawa ni Crisanta. Nga oray pa'y asawa ni Jubilarde. Sana ba tay sarunok to apatayin ni Jubilarde. Senyorito. Nita, agan ano sakpay lang. Tati kayat ko, maayat na ni Crisanta. Imposible! Masawa yan ni Crisanta. Masursul na kanto nga. Ayatan! Kumbang lang. Kayat mo kasi tati mapasamak. Anya naragsak ko. Tati babae na ayatek. Kat si Pupuso amang ipaay, itibagi na kanyak. Asidag ako ng tibalay mi. Kasi ng tipamilya. Nabayag sana ka nagawawin. Kailing kong tiyanak ko. Apa yan nalawag iti arubayan mi. Adda tulda. Sakit. Adda tataw iti arubayan. Apay. Iti niyang gapo. Dumananak. Adda giwarwaras iti gabi. Anya ti kayat sa unday ko eh. Apay. Anya ti kayat dahil iti arubayan mi iti kastoy nga oras. Adda kagaya mo, Jubilarde. Muna ka, tapos makita mo dagiti bangkay. Muna ka, Jubilarde. Bangkay. Dagiti bangkay. Anya ti kayat yung asawan. Sana pudlo na ito eh. Sana! Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.